Hello friends, Hastene Jobs YouTube channel no rojotna lamsugo fighting ke sangtene degree college ni admission ni merit list bahai khenai nai tei norokna ang phono gire nai tei norok kwbangma jara degree college re admission khaina bagai apply khaija tongnai tei norok kwbangma borok Google thangai na website na type khlai na search khainayo kintu server down ni bagai tei borok habai nai miya borok ni status na oboni bagai ang norokna video ni description kaisa link ri nai tei norok o link ra habai no norok ni email ID te password na sinai na norok ni status na kaham khena di hinke friends norok online admission ni bagai registration khlai pro je email ID reine norok registration khlaijak o email no mutui hai message phaijak tongo tei norok ni email ID thangai nai di tei username hinke email ID na rijak nai te password hinke o message rena password rijak tongo tei norok kaham khenai nai di norok ni email a habai hinke friends ang tabok norok na kaisa borok ni username te password na login khlai na status na phono gire nai tei norok ni username hunke email ID no ma rinai te password hunke norok ni je email ID reine norok application khainai o email ID no password kaisa phaijak tongo o password na sinai tei login ra click ma khainai login khlai mane pore no norok ni application status omo hai nogoi manai first choice te application ID tei norok bofro application submission khlaikha derajak tongo tei norok bo college ni bisingtwi norok ni merit list okorka tei ro college ni mung mention khaijak tongnai tei program rijak tongo tei course rijak tongo Bengali subject no mankha tei ro tei merit list ni bisingko norok ni bo college ro klaikha o college ni mung iro mention khaijak tongnai tei norok o college o thangoi na admission ma khainai to friends tei norok bo video ni description thani link rijak tongo o link ro habai na norok ni application merit list ni status na kaham khenai nai di to friends omote hai katal notification naina bagai Hastene Jobs YouTube channel no subscribe khlai support khai di।